Mba'éichapa, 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 péina kóina, na'áme ajúma hína, aguerúma peẽme pende programami, ñande programa enterovetéva ñaha'arõva hérava hína Ka'ay ha Torado hermano-kuéra, pende angirũ Pastor Emilio Vázquez, táva Coronel Bogado departamento de Itapuáype, péina jepytaso mbaretépe amboasaóma peẽme peteĩ abrazo rompe espalda mante péicha jahari jeýma hese edición número 482 de Ka'ay ha Torado hermano-kuéra, 482 véma jaha chupe hína. Aguyjéke enterovete avei mañapysakápe hína ára ha ára, péicha avei maymáva omboúvape ijehaipyre iñe'ẽpumi, audio ha mensajito escrito al más 595 985 162 975 lo mitã ipu continuamente che. Sí, ha ya ñatende'imimi alguno de llamada, otro de WhatsApp audio, WhatsApp mensaje, nambrena ha heta la ñeporandu opaichagua rei oĩ hína che. Ha ko'ag̃aitépe nio ñambohovaipaite jahávo ñane renduharakuérape hína. Aguyjéke enterovete ñande rapichakuéra omyapesãiña ko tembiapo hína oparpiete táva oĩva oparpiete departamento rupive. Ha péicha avei ñane agirũ ñane pytyvõ mbarete ko tembiapópe avei Pastor Sergio hína ojapóva ñandéve ko techara'ãngamýi jahupi hag̃ua ñande YouTube-pe, upégui jambohasa Facebook-pe, Facebook ijyke YouTube-pe, upéicha ñaĩ hína. Ha upéi lo mitã orrepartíma Telegram-pe, ja ohóma katu WhatsApp-pe ha ñande audio katu ñanerendupaite voi lo mitã oparpiete avei. Sistema Radio WhatsApp rupive Ka'ay ha Toráina. Ha'etéma lo oĩta. Aguyjéke, aguyjéke enterovetévape ha péicha jambopu jaha ese versículo bíblico hína. Siempre jareko ñande oración, ayuno, vigilia, sí. Péva ningo, péva oĩngo ha'e jepi peẽme, ambohasave la che número japeikuaapamo'ãi ningo ma'erãva ha'e. Ha porandu jey lo oĩta jarekóvio siempre ñande sí, oĩmbaite. Siempre pregunta y respuesta, claro que sí. Algo peikuaa voi, petantea hag̃ua pembo'únte la pene ñeporandumi ha jahóma la respuesta hína. Ni qué computadora ella. Sí, jareko umi hermano ha ja compartí avei hína, sí, jahasáma jahopytýma capítulo 2 de Juan umi ostudiase akue capítulo 2 hína kuri. En algunos grupos ya ohóma capítulo 2 ma ñaime. De repaso para algunos oñepyrũ ñanendie. Ha upéi jaha pe otro katu ñaiméma repaso capítulo 6. Otro pe katu ñaiméma capítulo 15 pe. Ha ápe ñande 17 a las pinas. No, informal, maimo'ãta. Mba'eichaitépa oje estudiase jey ko Juan será. Sí, y novedoso. Bueno, hablando de estudio de Juan, irrefutable he'i la nunca nos dimos cuenta de lo que estaba diciendo el Mesías en cuanto a tener vida eterna, que es conocerle primero a su Padre y también a Él, pero a su Padre, a nuestro, bueno, nuestro Dios ella, como único Dios, como único Elohim allá, que nunca no nos dimos cuenta que había ahí dos seres. Y sí, el Padre y el Hijo. Bueno, pe Juan. No, pe kueheguare comentario por lo menos. Kuehe, ñande audio kueheguare. Rehegua. Upéva piko ra'e Juan 17:3 pio. Sí, ha ha'e upéva. Sí, ah, bueno, péa entonces, ah, igusto jahendu la comentario, upéva che siempre ha'e lo mitãme, pemboúna che hermano querido la pene comentario mba'e. Ndahasyieténgo, na ndoikói, ndaigústoi ikaiguetei, oiko ko ideprovécho ko hína, okĩmba lo mitã, pero upéva ahí, por un lado che ndemonohẽta la conclusión, oiméne igustoiterei o si no katu nontendeiete mba'eve. Ha péicha ou ñande a veces la ñande noĩ'i lo mitã ombou ñande mensaje he'írõ ñande hína ahendu ko igustoiterei mba'éicha tiko chenuhẽ tape porãme he'i asẽma pe confusióngui umícha igusto. Ha o, o si no tojyure ñande aclaraciones, lo mismo-nte jaacepta, o si no oimérõ jajavy te'i ñande, ápe ejavy, ápe ere péicha kuri ha moẽme la nde versículo bíblico porque ápe la Biblia-pe he'i tal cosa. Bueno. Ha péicha, ja jajokorrehi jahao, jajokorrehi. Che naime akorrehi hag̃ua mavavépe, nda'éi hína chéko aikuaapaite voi, chéko tĩ aprendimínte ai. Péro ohendu lo mitã che amigo, ohendu ha ipu de ótro oipea ko estudio he'i oĩ hikuái. Pa péicha oĩ he'ise hikuái de ótro idistinto la ñande la kua ko sistema de estudio. Ndo no no ndohekái lo emocional o sino oheka la omoesakã nde allá la mba'épa la he'iséa la escritura. Bueno, guaraníme che aexplica porque cada comentario ojapo nde lo mitã español-pe. Ha alguno oĩ avei tapicha omboúti audio kuri upéva tu guaranietépe oĩ he'i. Aretéma iko he'i oĩ. Raka'e la aiko la tesa ñembotavýpe he'i la antende otra kosaite ha ko'ág̃a ahendúpe ko'ã ojeavri che he'i. Ojeaclara chéve porque heta mba'éme oĩ oĩ ra'e la mba'éicha piko oñembo'e vaía bueno. Justamente kuehe te'i tapichápe kuri nachemandu'ái maichápe programa karai ñe'ẽ español peguápe kuri la ha'e akue. Te'i tapicha he'i ha'éngo ombo'e upéicha porque ndaha'éi ombotavységui mavépe aja. Ndaha'éi ombotavységui he'i kuri ha'e. Chéngo ambo'e ko'ã kuri porque che upéva la aaprende akue ha upéva la oñeme'ẽ akue che como, como verdad he'i. Bueno, español-pe he'i, España ñe'ẽ pegua programa-pe kuri upéva. Ha upéva rupínte che aígui la ambo'e péicha are he'i, pero ko'ág̃a antende la ojejavyha. Ha upéva che ha'e pe tapichápe kuri, bueno, upéva iporã. Ha menos mal che ndaakusáigui mavépe la ja che ndajapói acusación, ave ñande siempre ñañeha'ã ja januhẽ pe añetegua oĩva hína pe Ñandejára ñe'ẽ ryrúpe ha nañamoapesỹiri ha nañambopiái la upéva pe mensaje mba'épa la he'ise añetehápe, ndaha'éi januhẽva chugui otra cosa jajapi otro lado. Entonces la upéva che ha'e chupe kuri la primero eñeme'ẽ en cuenta ha che amigo ko'ág̃a segundo paso mba'e la rejapóta ijetu'u péva pero ejapóma nde emombe'u la ne congregación-pe que ndaha'eiha péicha ha pejejavypa hague en tal parte ha ko'ág̃a jekorrehíta ha opytase opyta ha nahániri no porque ojapo la oĩta che añepyrũ va'ekue chehegui upéva upépe che ndajapói akua nañemohovãtomátei hague hína. Atĩ hague emete el espíritu de orgullo he'i hagu la Sánchez. No pe che ha'érõngo mba'éiko he'íta che hikuái primero apensa. Orembo'e paipaite oĩngo entonces ha'e ha odiparapáta ohopáta ha añemotĩta péi apensa porã hikuái. Mejor tañemotĩ te'i la he'ise hikuái pero che amombe'úta la verdad. Ha opytaséva opyta. Ha péva pe consejo nde ame'ẽ pe tapichápe. Ha ojapo lo mitã, porque hay, hay, hay un, hay, hay un, testimo, un testimonio peteĩ hermano pastor, 100 congregante reheve opyta he'i. Ha'e he'i chupekuéra, jajavy hermano. Péva, péva, péicha ha'e ha na'áme la evidencia escritural, na'áme oĩ la Biblia, na'áme oĩ la ireferencia. Péicha he'i, na'áme la falso ha na'áme la original, na'áme la documento, na'áme la archivo, na'áme la registro, na'áme la historia. No, hombre. Ha, y opyta lo ciencia, papá. Y bueno, y ahora se están corrigiendo. Allá, ah, pues, ah, pero na entero y hago ya te entero vea congregación, upéicha lo mitã oĩ pastor. Tranquilo, jejavy oĩnte ko ha na'áme jahechamína la ne evidencia, jaestudiamína, jaoramína hese. Ha había sido oĩ porã ra'e japyta tu jaseguía tu upéicha meme ogueiguto. Pero lastimosamente oĩ pynte eme'ẽmba chupe la che oikuaágui he'íva. Mboýpe ame'ẽ la evidencia, achaka chupe la escritura irregazo amoĩ chupe la Biblia. Ah no, jetyvyro che. Ha'ete umi kavara oko'ipa hese kavichu'i che ndoikuaaséi mba'eve. Y bueno, ipove chugui toho, mba'e ijapóta. Toho che hermano, mba'éta, nderekói la culpa. Y el que se queda, bueno, jaha hese péva. Y bueno, ha péicha hína péva. Jahechami ave péva ohayhu lo oĩta la transliteración he'i nde mba'épe onde transliterapái versículo por ejemplo. Upéva ko heta veces omoĩ che ha'e peẽme la mba'etekóta chéko atraslitera hag̃ua un versículo che raha che hermano a veces media hora, una hora, heta ko investiga. Y hay versículos difíciles de transliterar que epa porã, estudia porã la trasfondo histórico, la trasfondo de los versículos, mba'épa la oiko va'ekue, ñepyrũ uno capítulo antes eju hese epilla hag̃ua mba'épa la he'i, ha upévape mba'épa he'ise pe iñe'ẽmekuéra upe ha'e he'íva hína einvestigarã ai umi tiempo-pe, mba'épa osimbolisa umíva conforme a la situación, a la circunstancia. Ndaha'éi ku la jagarráta ndéma, bueno, péa che transliteráta péicha, péa che transliteráta péicha. No. Upéva che la ha'e hague peẽme, pues no. Si ñanderaháina estudio de Juan ñanderaha mamá en diciembre un año. Diciembre, enero, febrero, marzo, abril me ñime ko'ág̃a. Allá. Que ya son un año y 4 meses. 5 de abril. Ha entonces, mba'etekue la estudio de Juan de oĩna ñanderaháma un año 4 meses. La transliteración verso a verso ejapóta iko mboy año ndeраháta che papá. Jetu'u péa. Pero ikatumía ya ya ñande pu'akamía jatralitera jaha. Por ejemplo, pe 17.3 ko lo oĩtame ambohasa va'ekue. Contundente he'i oĩ alguno. La pe transliteración pe mba'éicha aja oke la versículo-re. Ndohói chugui otro lado. Jahechami ñamañami 17.4 mba'épa. Péicha jaeko la transliteración hína. Bueno, pero, pero el Mesías, sabiendo todas las cosas que le habían de sobrevenir. Aquí el Mesías he'i no, pe anda ha'e ñande. No, no. Ese vamos a estudiar en el dice mi. Este sería 10, no, pea 18, mano. Arõ pe arõ Bueno. ¿Por qué portaban armas? Bueno. Ani pejapura chegui ñaime 17 pe che papá, 17 3, 17 4 pe. Simón piko 18 pe la omonambi'óta hína. Ha'éko mba'e jahecháta hína mba'épa la y bueno, y no tenía y por ser seguidor del Mesías piko ndikatúi piko ha'e oreko arma. ¿Dónde prohíbe eso allá? Pero bueno, jahecháta anga 18, máina che aikétama ahí acomentátama ahí che. 17, 3, 4 jaikéta ñande ko'ág̃a. Yo te he glorificado en la tierra, he acabado la obra que me diste que hiciese. Péa 17, 4, péa jaha'éma. Lo oĩta oporandúkuri si la gloria tiene mucho significado, ¿cómo vamos a saber a qué se refiere? Porque nosotros entendíamos antes que la gloria era solamente para Dios y si al Mesías se le glorifica, entonces pensábamos que él era también Dios. Pero ndéiko oikuaa mba'épa la gloria he'ise. Bien, tiene significado ya. Respetar, engrandecer, este, alzar en alto, hablar de su poder, todo eso es, de acuerdo al contexto. Ah, gloria al Mesías, mba'e nde'iséi que ha'e el Todopoderoso allá, pero bueno, nde manguere, ndeimo'ãkue upe haguére ha'e el Todopoderoso. Pero reikuaárã la significado de gloria. Gloria, gloria, he'ipa lo mitã allá. Pero qué quiere decir también depende del contexto, he'i Jahechami, upéva che ahekágui transliteración ajapo chuegui. La máva la oho, porque el Mesías, ¿qué es lo que dice el Mesías? Yo te he glorificado en la tierra. O sea que si el Mesías glorificado, o sea, si el Mesías, en este caso el Mesías, y se rombotuicha. Arrespeta la ne presencia. Ha rombotuichaitereive entéro mba'égui. Ha che la glorificar hína. Quiere decir que, es cierto, el Mesías no es el Padre. Oĩ porã upéva. Está bien. Pero ymánte ñande mba'éicha nañañeme'ẽi en cuenta, a lo mejor allá eh, nañañeme'ẽi en cuenta la ja'évare, o sea, ndajahekái la isignificado, pero ohekáva la isignificado nemombayvemiéta. Upéicha siempre ha'e lo mitãme, pehekáta la significado de la palabra. Eh, jahekárõ ave diccionario hebreo, diccionario, oĩngo diccionario bíblico hebreo español. Ha upéva emboguejy la nde celular-pe ha upéva oiko avei. Upévape hetaite, upépe nde etopáta la, la más significado etopáta la eh, español, teológico español peguánte, bíblico-nte. Aiko diccionario teológico bíblico. Pero vos busca diccionario teológico o diccionario bíblico español ha reheka upévape la significado etopave, oĩve, ve ohove ipypukuve che papá. Por ejemplo, eh, español, bueno, la transliteración pe mba'e, por ejemplo, eh, la ohóva hese ápe he'i el Mesías la he'iséva itúvape hína, itúvape he'i. Si él está glorificando al, al Padre, quiere decir que él, eh, él es un adorador del Padre. El Mesías es un adorador del Padre, le está engrandeciéndola. Cuando uno glorifica, engrandeciendo, upéva peteĩ adoración ma hína. A veces noñeñeme'ẽi en cuenta. Embotuichaiteive entero mba'égui la upéva he'ise adoración. Bueno. Jechami yo te he dame, dame, dame. 17.4 transliteración. Dame. Yo te he en, dame la palabra. Yo te he engrandecido en la tierra. Ahí está. Engrandecido. Rombotuicha. Añe'ẽ porã nderehe. Romoĩ yvate. Añe'ẽ kakuaaháicha nderehe, iporãveháicha glorificar. Yo te he engrandecido en la tierra, cumpliendo exactamente la misión que me encomendaste. Cumpliendo exactamente la misión que me encomendaste. Yo te he glorificado en la tierra, he acabado la obra que me diste que hiciera. Ahí está. El Mesías cumplí la misión. Exacto, pe itúa he'ihaichaite chupe. Ha ha'e ojapóramo pe itúa he'ihaichaite, opororo la poder, empieza a suceder cosas. Ha upéa, upe, upe suceso de cosas sobrenaturales eh, ombotuicha ñande Rúpe por la obediencia del Mesías. O sea que ñande jaobedecérõ al Padre, jajapórõ la ha'e ojeruréva ñande, Oikóta avei cosas sobrenaturales ya. Va a suceder cosas sobrenaturales en nuestra vida y en la vida de otras personas. Y eso le va a poner en alto, arriba, supremo poder omoĩta al Padre. Ha upéva he'ise glorificar al Padre. Pero jaikóramo en desobediencia, mba'éichapa ñande ni la ñande rekove ni la ja'éva nombotuichái la ñande Ru. Ojeikóramo en obediencia, jepe ndajejapói milagro, por lo menos ndoikóiramo la milagro la ñande vida rupi, por lo menos pe ñande ja'éa ha pe ñande guata ha pe ñande carácter lo mitã oglorificáta al Padre, porque ñaĩ en obediencia. Ha upéva ombotuicha chupe. ¿Por qué? ¿Por qué obedecemos? Porque sabemos que existe, que Él está, que Él es, que es real. ¿Me pillaba? Entonces ahí le estamos glorificando eh, al Padre. Bueno, eh, ese, eh, ese 18, 17, 4. 17, 17, 5 le respondieron al Mesías. Eh, ¿qué le, ¿Qué le respondieron? Ahora, responde el Mesías, ahora pues, Padre, glorifícame tú al lado tuyo con aquella gloria que tuve contigo antes que el mundo fuese. Ahora pues, Padre, glorifícame tú al lado tuyo. Mba'épa ja'éta pe ave? Ave otro versículo anti eh, umi he'íva hína eh, el, eh, Yahshua es Yahweh, el Hijo es el Padre. Mba'éicha piko he'i glorifícame al lado tuyo. Glorifícame al lado tuyo. Chembotuicháke che nde ykére. Ahora, se, en este, ápe otro contexto. Ápe japilla la palabra glorificación que no es de adoración. El Mesías no le está diciendo al Padre, adorame cuando estoy a tu lado. Upévare ha'e peẽme, peanalizárã la eh, término, pehecha la icontexto, mba'éipa oñe'ẽ. Porque jaipurúta un solo término de, de glorificar, entonces ho'apa solamente oĩta adoración-pe. Pero en este caso el Mesías que le dice a su padre. ¿Mm? Bueno, che, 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 eh, che, nde chembotuicháta nde ykére. Eh, nde chemomba'eguasukáta nde ykére. Ha ñande ñamomba'eguasu al Mesías-pe, pero ndaja'adorái chupe. Ñamomba'eguasueteive itúape. Ha péape lo mitã hemói jeýtama hína. Pero el mismo Mesías ko he'i upéva, che ko explicánte peẽme. Ahora pues, Padre, glorifícame tú al lado tuyo, con aquella gloria que tuve contigo antes que el mundo fuese. ¿Eh? Eh, ñande, che ko aime, nde, añakueti lugar honorífico, eh. Añakueti posición eh, yvatépe aĩ. Oĩ mundo ojecrea eh, ojejapo guare hína. Ha inclusive antes he'i. Ha upépe jeýngo che ko'ág̃a aĩta, aha jeýta. Nde rupíngo upéva, papá. Ndéko rejapóta upéva, ndéko che colokáta upépe. Quiere decir que el Mesías no es el Padre. Ñamaña porãva hína lo mitã mba'épa la oikóva guive. Ñaikũmby porãva hína upévape mba'épa, mba'e che siempre ha'e la gente-pe. Ñande jaleéramo Juan capítulo 17, vemos al Mesías orando, todo el mundo dice, sí, el Mesías orando, orando, orando. No, sí, está bien, orando. Pero a la vez su oración es doctrinal. Ñane hekombo'e lo oĩta mba'éta. Mba'éta la ha'e he'íva upépe hína, mboy cosa mata jaaprende hína. He'íva ku lo oĩta de otroite, a veces ahendu cosa nahendúiva nunca. La puerta para la vida eterna es conocer que hay un único Elohim, upéva ha'e iñoración ñaaprende. Es muy teológica, muy, muy doctrinal su, su oración. O sea, espectacular, gueta. Ñañatende porã, ya, yasẽta de la duda hetaitei mba'épe. Nañañatendéiguinte umíare a veces la jasegi jarovia la jarovia'ỹarã. Porque ha'e iñoración-pe he'ipaite. Directo al clavo. Mm. Ahora pues, ko'ág̃a katu che ru, eh, chembotuicha jeýna avei nde ykére. Pe yma chembotuicha haguéicha aimérõ nendive, kóa ko mundo ojejapo mbogue he'i. En el principio era la palabra y la palabra estaba con... Ha upépe nde. Hasta ahí coincide con este. Con Juan eh, estaba con Elohim allá. Ha upe riregua ja añadidura ndema ja jaikuaáma que ojefalsifica hague. Porque ojorahára la versículo kuéra ha ápe he'ihápe hína en el principio era la, el verbo, era la palabra y el verbo estaba con Elohim. Ko'ápe el Mesías oconfirma upéicha hague. Ápe oconfirma. Ahora pues Padre glorifícame, glorifícame tú al lado tuyo con aquella gloria que tuve contigo cuando antes que el mundo fuese. Ha moõi upéva Juan 1.1. ¿Hasta dónde? Hasta donde dice, eh, en el principio era el verbo o la palabra, y la palabra o el verbo estaba con Elohim. Upéve. Upéve ñane original. Upépe oho porã hese. Ha upe riregua omokarẽmbaitéma he'i. Ha pa el Mesías nde'ivéima ápe. Entonces, se se extraña siempre la eh, ombo'e a Juan 1.1 pe oĩhaichaite mal traducido, enseñando que el Mesías es el Todopoderoso, cuando analiza Juan capítulo 17 va a tener contradicciones. Hmm, mba'e la oikuaa. Mba'e casi ko, eh, mba'e he'ía ko heti tapicha. Mba'e he'i ñandéve kuri. Eh, tipo que péa nokonvení chéve ko versículo, entonces nantendéi voi ha o, tío, contradecir la che arovia, entonces ahasántema otro versículo. O si no, atu ahasántema oĩ otro capítulo péa he'ija. Juan 17, si se predica, no se predica nunca. No se enseña nunca lo que realmente está diciendo ahí el Mesías. No se, no se, no, ñanembo'éingo lo mitã la olee ove la Juan, sí, acá está la oración del Mesías, intercedió por nosotros, ora con su Padre, pero no nos explica realmente, por, si ora con su Padre, entonces ¿quién es el Mesías? Mm. Si el Mesías está diciendo la gloria que tuve a tu lado cuando estuve contigo, ea. Entonces era mal el Mesías, ndaha'éi, eh, oĩ aka'e la itúandi, pero ha'e ndaha'éi la túa. Eh. Sí, ha jaha hese. Bueno, eh, ñamañami ave jarekópa un ajapo kuri peteĩ comentario, sí, ajapo. Péa ave jaleemi la comentario osẽ hague. Eh, nótese la expresión con la gloria que tuve contigo antes de la creación del mundo. Tuve contigo es una expresión que denota la comunión que el Mesías tenía con el Padre y no alude a que el Mesías es el Padre. Este verso junto con el verso, eh, con el verso 3 y 8. Mm. Sí. Jechami 8-pe, porque la palabra que me diste le he dado a ellos y ellos la recibieron y han conocido verdaderamente que salí de ti y han creído que tú me enviaste. Salí de ti. Y los discípulos, che asẽ ndehegui. Nde chembou. Eh. Nde'íri que él es el Padre. Nde chembou. Ha ne rendápe jey aháta. Ha péa ningo ha'ekuéra la orovia. 8. Mm. Y han creído que tú me enviaste. Ellos creen, los discípulos sabían quién era el Mesías. Entonces, a veces upévare ajapo ra'e la che nota. Eh, es una expresión, eh, tú, eh, eh, tuve contigo, areko nde ykére, areko nendie, pe gloria, aĩ nendie kuri. Pe ha'e peteĩ expresión he'íva ñande hína pe ha'e oreko hague comunión itúandi, que ha'e ndaha'eiha la túa. Mm. Ha péa ko versículo eh, 17.5 oho avei 17.3 ha 17.8 ndi, ha omoĩ en contradicción umi he'ívape hína que Juan 1.1 pe he'iha que el Todopoderoso ha'eha la ita'ýra, que el, el Hijo era el Padre. Entonces, peve, upévare la angete ha'e peẽme kuri. Jaleérõ la Juan capítulo 17, jaanalisa porãrõ, ñande jopýta mba'érepa Juan 1.1 pe oñecontradecíta. El mismo Juan se va a contradecir, el mismo Mesías se va a contradecir, el mismo evangelista primero ojapóta una cosa, pero ojapojýta otra cosa. Háke péa. Mm. Entonces, ya, ya hesakãma ohóvo hína mba'épa la oiko va'ekue. Se maltradujo eso. Eh, jahecha topavépa otro. Sí, es una añadidura. No, no, no coincidí con, con muchos otros versículos o especificahápe que el Mesías es el Hijo y enviado ungido de Elohim. Ha oñocontradeci Juan 1.2 ndi ahí. Juan 1.1. Ahora ese, y el verbo era Dios. Esa es una añadidura y está comprobado eso. Ese, ese, ese se afirmó en el concilio de, en el concilio 325 de Nicea, esa doctrina, con una carta conciliar, un documento conciliar y dogma conciliar, Niceo Constantinopolitano, donde de, ellos inventaron y defendieron eh, el Dios Trino en tres personas, he'i ha'ekuéra. Eh, que el Espíritu Santo es la tercera persona, el Hijo es también el Padre, el Padre es el Hijo, y bueno, japo peteĩ. Entonces, upéva oconfirma hag̃ua hikuái upéva pe documento doctrinal Niceo Constantinopolitano pehekárõ upéva. Peike Google-pe ha pemoĩ upéicha. 325 pe oiko. Ha pe pehecháta la el credo. Ha ha'ekuéra mba'épa upépe omoĩ como doctrina. Ha peleemi la icredo. Yma oración tujaite jejapómi va'ekue, Creo en Dios Padre, Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, y su único Hijo, nuestro Salvador, que péva que amo oho eso. Eh, upépe onase upéva. Ha eh, pe upe ja ombojoapýma chupe la eh, Dios encarnado kuéra. Mm. Omoĩma chupe la idoctrina upépe. Ha upéva okontradecía. Chau. Mm. Péare la mavave va'ekue no, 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 en voz alta nombo'éi ko'ã mba'e ñande ñambo'éva ko'ág̃a porque upe tiémpope nde ohóma nde rendápe espada hikuái ha omoĩma nde ajúra tronco ári ha chau. Mba'e pe investigamína mba'épa hasta el año mba'e tiémpope Inquisición, 1400, 1500. Hasta ese tiempo le estaban matando a personas que no estaban de acuerdo con ellos. Ha'ekuéra ocambia la Biblia, che papá. Cambiaron texto, cambiaron texto, manipularon texto. Eh, ah, jarekopáni la prueba. Bueno. Eh, oĩma upéicha. Ya está. Eh, ndaiporivéi pregunta. No, péa ja oikéma ñandehegui péa 17 eh, péa acerca del nombre. Eh, es de 17 6, eh, ya para mañana. Dar a conocer tu nombre. Bueno, ya, ya novena pregunta respecto pero comentario péa ko ñande capítulo, ñande versículo ko'ág̃a jajapo hína oĩrõ refutación aha'arõta en los grupos o en privado. Más 595 985 162 975. Y jotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo ñande programa héra hína Ka'ay Adorador, hermano. Shalom, bendiciones. Hasta mañana. Che Paraguái rasaharã ndaipóri che remamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ Che Paraguái rasaharã ndaipóri che remamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda.